Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. No place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This is the source of news and information that matters to you. This is
Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kang Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga, Bicolandia! Maray na aga, probinsya ni Nalbay. Maray na aga, Bulkang Mayon. Good morning! Tabaco City. Yan po sa siyudad kan Legazpi and Ligaw. Saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao, world.
Magandang umaga po, Ma'am Malulim. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amiga. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pong aldaw kita nin Huwebes oy Thursday na. Petsa 23 po kang bulan na Abril taon 2026. Sabayan po nindan sa indong lingkod. Sarang oras kita 7 to 8. Or-erestorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, so mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apoy rayan kan so mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kay ning programa. Oy duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan na Abril 23. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Siyempre sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, dahil nanggad nindo paglingawan ng sa kuyang tugon. Pag dahil po kamo imbitado, dahil po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pag bako man po kamo imbitado. Tama lang po kung ibak ang abuto nindo. Sarap pantugon ko, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Kawara man kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduanan sa muya mampong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan, tasya masana po ang nakakaaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman alday o sa samuya ngunyan. Pakiguide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginiribo kaya pakiguide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon ngunyan alaw. And syempre mga tugang, Lord, patawada kami kang samuyang mga kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita, Sir Louie. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni Sir Louie. Ano tabi ni Sir Louie? Sir Louie Tuagnon. Condolence tabi, shout out. Sige. Condolence tabi sa pamilya mo. Diyan sa bilog na pamilya mo, ano? Mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Manny Moxea po ini. Si Mr. Hulbutana. Ngunyam pong aldaw kita nin Uwebe. Pangyari. Lato nata matagruso naman ang satuyang signal ngunyan sa internet. Ano nangyari? Bebilab, pakiayos na Bebilab. Kiling mo na yun si Bebilab, pakiayos daw so signal. Nirok mo naman Bebilab, ha?
ato na tabi bibilab dahil sa ibong signal sa ibong so camera to paki-check mo daw tabi bibilab Sa tumunya o sa camera to Enang marasapan yung camera 1 okay man o so digi sa camera 2 wara Marhay pa na dali na sa kinaban bibilab Pala Buhay kong ininom bibilab na niyo maray kay niyo si Santiho na Pinapabaya alo yung ka magiro-iro bibilab Nenang marasapan ano nangyari mo Nahirap madali lang tabi ata rin sa ibong na camera na mapasakit karang camera mo ngayon dyan na nahampangan na unibaga o tulo kaya nalilibong ako kung saan ako mahiling Nahirap ka o digdi ako mahiling unyan sa naka-live o nahiling na nindo yan nawara kita duman sa ibong Agayon pa nawara kita tabi mga tugang sa ibong madali lang ha Daraga sultero sin ni talaga si Bibilab sige daw tabi kung nakabalik na kita Bibilab ano Bibilab nakabalik na kita duman sa ibong duman sa sarong camera naka-ere na kita Bula iyan na Maliwanado sige tabi mga tugang live na live nganyan na aldaw kita ni Nueves petsa 23 na po kita kang Abril taon 2026 digdi po yan sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide sa pangaran po yan kang samuyang General Manager Maestro Neil Aduon kasabay dyan si SM Sir Tony mga tugang, mga kabayan kami po sarabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan anuman po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras mga kabayan gusto misan po permisan kitang joy, relax and syempre mga tugang bawal po ang kidit may stress sa mga panahon po tabing araw kaini. Kumusta Baby Love? Nakabalik na kita, Baby Love? Talaga si Baby Love ha. Nakabalik na kita tabi Baby Love. Kabalik na ba sa ere? Tawebes na po kita kunyan. Saron si Mana na sana tapos na naman ang Abril. Kumusta po? Di back to normal na tabi kita kunyan digdi sa probinsya kang Albay. Matapos na ilip na po ang suspension kang face-to-face classes, back to school na ang satuyang mga estudyante matapos duwang aldaw na transport strike. Pero may transport strike pero normal su biyahe. Normal baga. So iba, dahil man talaga nagsarabay na pag suminabay nga kita dyan, talagang mapapasma ang pamilyata. Yo? Di back to normal na. No rin daw ngayon itaw kan gobyerno so ayuda man para sa mga tsuper, sa mga public utility jeep, public utility modern jeep. Narin man daw ngayon itao so 5K tanainot na bagang tinawan so mga para tricycle. Narin man da tabi
Kamahalat na naman ki panibago na naman na strike. Tigil pasada naman niya kita. Man kita pigdadangog kan sa tuyang gobyerno. No. Napay tayo ni. Oy, ang pag-asa mga tugang. Itinaas na ang El Nino alert. Asahan databi ang malawakang tagtuyot. Tapos tag-init sa tuyang nasyon. El Nino. Ining namamatita, tag-init pa sa nini. Kaya pasalamat kita kung may mga lugar na medyo may piguran-uran, pakalat-kalat sa na yan. Maguran sa naki mga perang minuto, okay na yan. Kaya lang talaga digi sa tuya ngunyan, gariday talaga no. Magayon, maski banggi ko ta, mapresko lamang. Ang makamundong bareta tabi, tapati so kabli kang pang-monitoring ta dyan sa bulkang mayon. Dyan sa Ligaw, so mga ekipahe baga na nagmumonitor kang bulkang mayon. Naraba so kabli. Ano man ang mga pangyari ni nakaipuhan na Maria ni garabas panindo. Siyempre ngayon, duman niya kami basta rin nagbabantay. No. Yung nga nito, nagbabantay kang abnormalidad, kang bulkang mayon. Tapos sinarabas nindo sa kable. Ako nindong mamonitor ta sa bulkang mayon na nagpupusngat. Tapos sinarabas manindo. Nailing na nindo yan, adi. Grabe na ang pagdios. Lalo na ngaya pag paralaugan na naman kang klase, talagang kaipuhan ni imo pirak kan mga magurang. Talagang asahan ta na ngaya na mas mga matitindi pan mga harabasan. Yo. Oy, sa mga estudyante, college student dyan sa Banwaan kang Malinaw, nag-payout kasudma sa o kaya ining scholarship program kang LGU Malinaw, nag-payout kasudma sa mga estudyante, college student, educational assistant sali po sa LGU Malinaw. May primerong batch na graduating unya na taon. Ang pon first year hanggang mag fourth year naka-receive bisin databi kay educational assistance na hali sa pundo kang LGU Malinaw. Yo, congratulations. Sunod-sunod baga sa mga payout dyan sa Malinaw adi. Pinunan niyan kang solo parent sa mga para tricycle, tapos kasudma sa mga sa mga estudyante. So sana sabi ni Mayor Shi, maski sa sadit o kaya diit na bagay na ini nahali sa LGU, makakatabang lamang sa satuyang mga estudyante. Ako man baga kadakulaan ang pundok ang LGU Malinaw, sadit man sa ang munisipyo, tios na munisipyo, pero at least maski ngaya tios, maski ngaya diit, makatabang lamang. Yo, sige. So yan tabi mga tugang mga kabayan sa tuyang mga reparohon nga na aldaw kita ni Nuebes. Pag Webes, last day naman kang laog sa mga opisina di gobyerno ade. O kaya so may mga transaction po, may mga lalakawon po kamo pasirin dyan sa mga munisipyo. O ngunyan aldaw, from 7 a.m. to 6 p.m. bukas ang mga munisipyo. Sa aga Biyernes, na. Sarado na yan. Yo, habol na po kamo.
alas 7:21 ang sa tuyang Philippine Standard Time. Aramon ta natabi mo na ang magiging kamugtakan kang panahon. Takasod mapig anunsyar na kang pag-asa. Ini pong El Nino alert. Aramon tan magiging kamugtakan kang panahon. Nasa linya na ang Pag-asa. Pag-asa, good morning. Magandang umaga at happy Thursday sa ating lahat. Ito po ang ating latest weather update. Kahapon nga ay nagdeklara na tayo ng El Nino alert. Ano bang ibig sabihin nito? Ngayong buwan ay hindi pa po tayo El Nino. Nasa enso-neutral conditions pa po tayo. Ngunit mataas na yung tsansa na magkaroon tayo ng El Nino simula ng Hunyo, Hulyo at Agosto. At magpapatuloy po ito hanggang sa early months ng 2027. Gaano kaya kalakas itong El Nino na ating inaasahan? Magsisimula po ito bilang isang weak El Nino nga po by June, July, August, and gradually ay mas lalakas pa ito at base po sa ating latest projections ay maaari pong maging moderate to strong El Nino itong phenomenon na ito hanggang sa early months ng 2027. Hindi din natin nire-rule out na maging very strong El Nino event o super El Nino ito. Kaya't mag-antabay po tayo sa updates galing dito sa Pag-asa. Ano bang ibig sabihin nito sa klima ng Pilipinas? Dahil June, July, August po, simula yung El Nino ay habagat season. So ang inaasahan po natin kung may El Nino during habagat season ay mas ma-enhance o mas mapapalakas nito ang habagat at magdadala ito ng mas malalakas na mga pag-ulan sa may western o kanlurang bahagi ng ating bansa. Aside po doon, dahil magpapatuloy nga ang El Nino hanggang sa early months ng 2027, yung dry season natin, maaari po makaranas din tayo ng dry spell at drought during October 2026 hanggang March 2027. Aside po dito, para naman po sa bagyo, maaari po tayong makaranas or maaari pong mas konting bagyo ang mabuo sa ating Philippine Area of Responsibility. Ngunit kahit mas konti po, ay mas malalakas naman po yung antas o level ng mga bagyo na ito. Para naman po sa ating panahon, inaasahan po natin buong bansa. Itong ridge o yung extension ng high pressure area ay magdadala naman ng mas mababang mga tsansa ng mga pag-ulan, especially dito sa may northern and central Luzon area. Hindi din natin inaalis yung mga tsansa ng panandaliang buhos ng ulan sa other parts ng ating bansa. So itong mga panandaliang buhos ng ulan, possible between early afternoon hanggang evenings, and ito po ay dahil sa mga thunderstorm activities. Ito po ay nasa panahon dito po sa Luzon. Maulap hanggang sa maulap po inaasahan dito sa may eastern sections ng northern and central Luzon at maaraw at malinsangan naman sa other parts of the country na sinabayan din po ng mga thunderstorm activities. Ito po yung ating mga agwat ng temperatura. Pinakamataas pa rin po sa may Tuguegarao, 25 to 37. Sumunod po dito ang Metro Manila, 23 to 35 hanggang 33 degrees Celsius naman sa Tagaytay. At Legazpi hanggang 32 sa may Lawag. At mas mababa naman ang temperatura sa Baguio, 16 to 24 degrees Celsius. Para naman dito sa Palawan, Visayas at Mindanao, ganun din po ang ating panahon. Doble ingat po dahil magiging mainit at maalinsangan. Pero may tsansa pa rin naman ng mga panandali ang buhos ng ulan. Ito po yung ating agwat ng temperatura kung saan pinakamataas naman po yung temperatura sa may Davao, 25 to 34 degrees Celsius. Malaking bahagi naman po ng Palawan, Visayas at Mindanao ay may maximum temperature na hanggang 33 degrees Celsius dito sa may Zamboanga, Puerto Princesa City, Kalayaan Islands, maging dito po sa may Tacloban at hanggang 32 degrees Celsius naman sa Iloilo, Cebu at sa may Cagayan de Oro City. Yun po ay mga air temperature o temperatura lamang ng hangin. Iba pa po yung heat index o damang init o yung init factor natin na pinaghalong epekto po ng halumigmig o moisture at yung air temperature natin. So kahapon po
nakapagtalayo ng pinakamataas na heat index dito sa may Apari, Cagayan at Cotabato City, Maguindanao na umabot hanggang danger level 42 degrees Celsius po ang kanilang temperatura dyan. At yung danger level nga po maaari po yang magdulot ng mga heat exhaustion, heat cramps, and in worst cases, yung heat stroke, which is seryoso po ito. Magdala po tayo ng payong at tubig para iwas po sa dehydration. At sa Metro Manila naman, nakapagtala tayo kahapon ng 37 degrees Celsius na nasa may extreme caution level. Ngayong araw, ang forecast naman po natin ay 37 to 38 degrees Celsius sa Metro Manila, extreme caution category pa rin, at pinakamataas naman sa may Apari, Cagayan, Tuguegarao City, Cagayan, at sa may Cotabato City, Maguindanao hanggang 41 degrees Celsius. Doble ingat po at isuhan po natin yung mas light colored na mga damit po. Ito'y mas maayos po sa ating pakiramdam. Para naman po sa lagay ng ating karagatan, wala po tayong nakataas na gale warning at nasa banayad hanggang katamtaman lamang ang karagatan natin. Dito sa Metro Manila, ang sunrise natin ay mamayang 5:38 a.m. at yung sunset naman ay 6:11 p.m. Para sa mga karagdagang impormasyon, bisitahin po ang ating social media accounts at para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin ang ating website pag-asa.dust.gov.ph at panahon.gov.ph. At ito po si Lian Loreto, magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkaturo mo, asin sa pagmata, kamusta mo po, Salamat tabi Pag-asa. O yan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Opisyalmente na pong pig-anunsyar kang Pag-asa ang pagpuon kang El Nino, pero ang sabi puon June, July and August, and sundo yan sa first month kang taon 2027. Sabi kang Pag-asa, mas diit ang mga mabibilog na mga bagyo, mag-arog kening tag-init, pero mabuyo man niyang may mabilog, makusog na bagyo. Yeah. So yan tabi mga tugang, kaya permisa na po kitang maghanda. Siyempre mag-ingat. Posibleng magdulot din iki maraot na epekto sa satuyan salud. Yung tag-init, anong mga hilang ang posibleng makuha pag tag-init. So sorry eyes, saro yan sa mga sorry eyes. Sorry eyes. Ano pa? Oy, heat stroke. Yan ang makatakot-takot. Una mo, okay ka lang. Tod-tod kaya nangisay ka na sana, bigla ka na sanang natumba. Maray kung matumba ka, okay ang sa imong babagsakan. Pag natumba ka, buminagsak ka, tuminama pa supayo mo, nako, rimate. Tapos wala pa ki posibleng tulo sa imo, respondi sa imo, ang luwas kan sa imo pagabot sa ospital, dead on arrival. So kaypuhan talaga, kaypuhan na may mga aram ang lambang saro sa tuya sa pag first aid. Kapag may mga arog kayan, dapat may makatabang tulos. Ang problema, maapod pa kita ki responde. Ang problema, medyo haloy-haloy pa. Imbis na kung may aram kita, madali tulos kitang makapag-perform. Para may salbarta sa buhay kan sa tuyang kung sisay man ang apod kay ni tabi
kung si man ang may kaipuhan na respondihan. So importante yun magatabi Sir Abi na igwa kita ki araman lamang sa pag first aid o taganing makapagsalbar man kita kibuhay. Bako na may ngaya inatake dyan sa area nindo o bibidyo nindo tapos ilalive nindo. Dahil man kamo kipigigibo maabot sa mga maresponde o pagresponde hakang perang minuto da luwas kang tabi Sir Abi dead on arrival sa hospital. Bakarog kan dyan sa nagtatrabaho ni Sir Abi ta mga train dyan ang mga yaon dyan, may mga emergency alert sinda dyan ano pod kaya emergency medical team iyo tama ba? Emergency medical team EMT tama sabi Sir Abi importante yun ini maski yaon kamo sa mga mall ang buhay tabaga dahil ta sigurado minsan minabigla na sa nakitang i-atake nagluluya tapos nalilibong ang problema kung matumba tapos pagtumba mo tabi Sir Abi nakapusa ka pa sa matagas na bagay, may problema ka dyan. So, dapat igwa po may aram man lamang na makapagtautulo sa imunin first aid. Sige, marini si Sir Abelardo tatao ini. Inda sa nangaya sa imo Mr. Hulbutada kung tatao ka ma. Servisyo Asin Rupa. Oy, pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Mga tugang, mga kabayan, ang programa po ginidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuhayan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madalingon po sa nayan makuano dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. O dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Siringman mga tugang ang programang inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Renier Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo kang Bagong Malinaw. Siyempre yaon man po dyan si ABC President Cap Art Abela, si Cap Susan Nabur kang Barangay Estancia. Siyempre yaon dyan si Board Member Attorney G.I.O. Bungao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Kasabay taman sa pagkaaga ang Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Yan ang perting kapartner tabi kang kamuti. Pagkaaga ang Best Coffee Green. Yan po mga tugang, mga kabayan ng sutuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Magharani kapulan Tamaning maaraman ko Servisyo Asin Rupa. Alas 7:35 na. Ang satuyang Philippine Standard Time. Siyempre ako mapogerarya sa itong lingkod Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana. Unyang pungal daw kita ni Nuebes petsa 23 po kang Abril taon 2026. Sundo kita alas 8 mga tugang mga kabayan. Kaya no papigalata Doro diretso na po kita Sa Servisyo Asin Rupa. Good morning tabi Sir Rak Sir Tuloy Ma'am Raquel. May gusto ka sa kuya Sige po. Sabihin mo na tulo Webes na po kita ngunyan. Eksaktong saron simana na naman sana tapos na po ang Abril. Sa imong panambitan
ano lamang po Talagang ang sa tuya naman ang mga pinag-preparar ngunya na aldaw. Maraysa na ngaya so igwang ipipreparar o paano ngaya kaming dae yan sana yo. So ngunyan man tabing aldaw lifted na po so face to face classes pagsuspindi kang face to face classes digdi po sa probinsya kang Albay. Ibig sabihin may back to school na naman sa mga estudyante pero may mga klase naman sa nabagang ngunyan tabi Ma'am Raquel Sir Abi, an may klase naman sa nangunyan sa mga college. Tagari sa katapusan pa. Next week pa ang sa indang graduation. Mag-graduar na sa mga college yan sana makakuha man tulos na trabaho. Sa mga mag-graduar ganing makatabang naman tabi kamo sa sendong mga pamilya, sa sendong mga magurang. Dipisilo na bagang niya ng buhay kay puan talaga magtarabang-tabang dahil man talaga kakayano na kang mga magurang yung mga panggastos baga sa araw kung duwa ka mo nagtatrabaho o kaya lalo na kung sarusa na ka mo nagtatrabaho talagang dahil kakayanon kay puan na talagang magtarabang-tabang kaya ang importante yun ngunyan tabi mamalulim. May trabaho si Mrs., may trabaho si Mr. Tapos kung sumanga aki medyo tapos naman, tumabang naman. Taday talaga kakayano na, gurano man ang sweldo ko niyan. Mas halangkaw ang paluwas kaysa palaog. Bako? Kundi, sabi kang barkada ko tabi Sir Abi, yata nga tahunin ngayang barkada ko para padyak nga sana ngayon para padyak sana ngayon dahil lamang ngayon na problema kang buhay niya ang agom ngayon kaya dahil man kitrabaho ang mga aki kaya pengurag yugon mo ya kaya nga kaya buhayon ang sa iyang mga aki nagpapadyak sana dahil lamang siya na problema ngaya kung ngaya sa aga naubos na sa iyang pinaghanapan-hanapan ngunyan para padyak bagay isang kahig isang tukwa makayod ngunyan pag nakaderodelin siya na masaod mabakal kibugas mabakal kisira okay na yan pagkabanggi mabakal kisarong bilog iyan ang gari vitamina man kan mga parapadyak tamas kita ngunyan ang mga parapadyak dahil man nagagasolina sinda ang pamasahe baga sa padyak ngunyan minimum 20 ang boundary ngunyan kang padyak 50 or kaya 60 maka tulo kang pasahero tulo mong biyahe may pang boundary ka na halimbawa kung 60 pesos ang boundary ngunyan pag suminubra na dyan yun na ito dilin siya mo pa uli sa arong mo pambakal ki bugas, pambakal ki isira. Tapos pag medyo juro jackpot, mabakal ki sarong bilog, vitamina kan mga parapadyak. Kumbaga pampagana pagkaturog kan mga parapadyak. Pagkalipas ki perang aldaw tabi mamalulim. Suagom, nagtatagalotab-lotab na naman. Tagalotab-lotab na naman niya suagaw ang parapadyak maling po nindo ang mga buhay kayo nila nga dahil sinda nagpo-problema kung saan naman sinda makuha ki pang kauninda panggagastusinda sa sunod na aldaw di ba? Tungon yan di ba? Nagluwas na ngun yan nakaano na mabakal na mo na kay panira di ko na, salbado na sinda sa pangugto tapos sa pampamanggi. Di following di kayan. Dahil na naman sinda. Mahanap na naman, mapakayod na naman. Ang problema tabi kay ni Uni, kung halimbawa tabi naghihilang. Yan. Halimbawa naghihilang sa parapadyak, si Mrs. dahil man kitrabaho. So mga aki sa radit paman. Ano ang kakakanon kan mga aki asin bilog na pamilya?
ang paghilang bagay sa sarong tao bako man sa nasarong aldaw. Iyo, medyo may malason ka gani. Pag naghilang ka, siguro mga pirang aldaw pa yan. And sa ka makuha ngunyan kibulong. Wala naman kilibre ngunyan na bulong. Madyan ka sa mga health center. Makapacheck up ka sa doktor pero pag uli mo, may resita ka. Wala ki mga bulong na libre. Ngunyan, sa ka makuha ki pambakal nin bulong. Oh, di ba? Kahira ka di. Oh, ilingan na po nindo. Kaya kay puhan ngunyan, kamutabing mga magraduar. Pagurpuro pundo tabi nindo ini. Hilingon po nindo. Ini tigsasabi ko sa indo realidad ini. Na may nahiling kita nga ngaya ito nga ni sa nga simplihong para padyak pero nakaya niya nabuhayon ang sa iyang mga aki asin ang sa iyang pamilya. Gusto nindong arogon iya na isang kahig isang tuka. Kaya tabi ka mo sa mga magraduar. Isip-isip tabi nindo gamit tabi nindo sa indong inadala. Tanahiling na baga nindo ang sitwasyon tangon yan. Lalo na sa mga magraduar na mga babayi. Malay mo kayan mga nusaro, pagkagraduar nindo, nag-aragom tulos ka mo. O imbis na makatabang mo na kamo sa indong pamilya, dait tagagastusan na naman. Una nindo ang pag-agom, daing gasto. Magasto. Di ba? Tabangan na po na nindo sa indong mga magurang. Kasudma, duman sa payout kan sa mga estudyante dyan sa Malinaw at saro ini sa mga programa ni Mayor Shi, yung scholarship program. Duman sa mga college student dyan sa LGU Malinaw. Nag-payout so mga estudyante sa college na mga taga Malinaw duman sa saindang educational assistance na programa po kan lokal na gobyerno. Kundi ako nasasala sa pagpuon kang pagtukaw bilang alkalde ni Mayor Shi, duman ini nagpuon. And sa ngunyan igwa na ini ki ordinansa na ipigpasar tabi Madam Maylin kang sanggunian bayan na maski si say pang tumukaw na alkalde dyan, ini taon-taon na ini pagpupunduhan kang LGU para dyan sa educational assistance kan mga qualified na mga college student na mga taga-Banwaan in Malinaw. Di kasudma, nag-pay out and iprinisintar naman sa mga nagkakapirang mga fourth year college kunyan na mga magraduar tabi sa katapusan next week. Ini ang last na payout ninda, tamang-tama man. Naglangkaw na sa mga pamasahe, tapos may gagastusan sinda ta magraduar o timing man so pag-payout. Hininguwat ng kang LGU Malinaw na makapag-payout nitong mga estudyante na recipient ketong so educational assistance kang LGU. So kasud sa naging mensahe kang alkalde na sana ining mga first year, second year, third year na ma-inspirar kamo. Ining mga graduating ngunyan pun first year sinda nakareceive sinda ka ining educational assistance from LGU Malinaw. And sana ma-inspirar kamo na pursigi kamo kan sa indong pag-adal. Seryoso nindo na dapat kamo man makapaggraduar o kaya makagraduar aron kay ning mga graduating student ngunyan. Nganing makatabang databi kamo sa indong mga magura once na kamo tabi makagraduar na, and once na makagraduar kamo makakakuha kamo kimaray-rahi na trabaho. So yan suminsahay kasudma ni Mayor Shi
sa mga mag-graduar and pig-congratulate niya. Ini ang pimirong batch. First batch puon kang ining programang ini kang LGU pinunan. So ini ang produkto. First batch na nagkagraduar puon first year hanggang fourth year, ini natabi sa mga recipient kang educational assistance kang LGU Malinaw. So sana itong mga first year, second year, third year, mas isang bagay at mayroon makatabag naman baga, may mababakal ka na kung gagamiton mo mananggad sa tama, makatabang na iyan sa imong gamit sa pag-eskwela dyan sa mga koleyo. So ang magurgastos lang talaga digdi kung halimbawa ka nagklase ka sa private, pero kung sa mga community college aday man baga kay mga tuition yan, so pero may gastos manggiraray, pero takula ng tabang din. Nakada taon igwa ka ki educational assistance sali sa lokal na gobyerno kang Malinaw. So sana maging ma-inspirar ining sa tuyang mga estudyante. Na sana makatapos sindakan sa indang pag-adal nganing pag nakagraduar makakuha kimarayray na trabaho, makatabang sa indang mga magurang asin mga tugang. So iyan tabi so mga magagraduar tabi ngunyan hiling-hiling nga po nindo ang sitwasyon. Baka tabi pagkagraduar nindo magumtulos ka mo. Baka pagkagraduar nindo budos-tulos ka mo. Ay panibago na naman na problema yan. Panibagong kalbaryo na naman ang sa indong mga magurang. So yan tabi mga tugang sana gamito nindong maray ining pagkakataon na ini na dipisilo ng ngunyan dahil ng ngunyan pwede nga yaso ang nagtatrabaho sa rusa na takang inot baga ang dapat sana nga magtrabaho sa mga lalaki, sa mga agum na lalaki ikaan bahala magtrabaho. So agum na mga babayi yaon sa harong nagasikaso kan mga aki pagluto kung ano pa paglabagabos katabang. Bagong iyo tabi Sir Gerbs. Sir Gerbs, minsan kahirak man kan mga misis ta ano nga yang una nindo sa mo katabang. Kaginot mag-arog kayan ang lalaki ang magtrabaho, ang babaye yaon sa nasa harong kaya nga ni ilaw ng tahanan ng apod kayan. Mag-asikaso kan mga aki, magbantay kan mga aki, magluto, maglabagabos. Mas dakol ang trabaho kang agum na babae kaysa agum na lalaki. Ngunyan dahil na pwede arog kayan. Ngunyan na panahon. Kulang na tabi ang kita kang agum na lalaki. Kaya kaipuhan ng magtabang si Mrs. nganing magtrabaho man. Di kung halimbawa duwa ka mo nagtatrabaho sa law kang harong nindo, di medyo magyan-gian. Kung sarusan na talagang kapos. Tapos ngunyan kung halimbawa may mga nagraduar naman ang mga aki, tumabang naman tabi ka mo. Bako gabos na oras, gabos na panahon, mga makusog tabian sa indong mga magurang. Maabot ang panahon naan sa indong mga magurang pigluluya man tabi yan, nagluluya na, may mga namamati na. Igwa na nga ni mga maintenance pag edad pa sa ng 40 may mga maintenance na iyan. Kaya tabi kamong mga aki, mga magraduar, gamita po nindo yan na inadala nindo, gamiton po nindo, nahiling po nindo ang sitwasyon sa ibabaw kang kinaban. Mag-isip-isip po kamo. O tanganing kung gusto nindong mamakaray ang buhay nindo, o di gibuhan nindo so tama. Pero kung habaw nindong mamakaray ang buhay nindo,
ay bala ka mo, buhay nindo yan. Ha? Sabi ko na nga ni Kasubago tabi Kapmiret Seryola dyan sa Barangay Payahan na pig sampol ko so para padyak. So para padyak dahil pakiaram sa buhay basta ngaya ako isang kahig isang tuka. Ay nga nangapot ko paano ko naghilang sa mako akipagkaon so sa imong pamilya. Ta si misis mo dahil man nagtatrabaho, yaon man sana sa haro. Ang paghilang bagangon yan, bako man sana ngaya sarong aldaw, sa sunod na aldaw, okay ka na. Bako, ang paghilang bagangon yan, dipisilon. Minsan, maghilang ka, minsan bulan nga ni. O paano na kung halimbawa ngaya sarong bulan, dahil ka pwede magkayod, dahil ka pwede magpadyak, sa mako akipang papa so sa pamilya mo. O yan tabi ang isipon nindo pag-urupan tabi nindo mga estudyante na mga magraduar ngunyan. Bako ngayon na utong ani nga para padyak nakasurvive. Nagkaburuay sa mga aki. Pero masalim yung utabi ang inagihan. So yan tabi sana dahil po nindo pag-arugon ang arog kayan. Bako man sa tiga ano ta sa mga para padyak bako po sa arog kayan. Hindi kung gusto nindo ki muro maginhawang buhay. Ma'am Helen Grace, good morning tabi sa imo tak. Ilingan nindo si tak. Kung gusto nindo maray-ray na buhay, sabi ko na nga ni baga, magsumikap ka. Magsumikap tabi ka mo. Takonday nindo gibuhon iyan. Ay talaga. Magiging masalimo o tabi ang sa indong buhay. Kundi kunin naman niya ang problema sa iyo. Pag maray-ray nga ang buhay mo, dahil ka nga pirmi kasabay sa ayuda. Dahil ka nga pirmi kasabay sa ayuda. Maray nga sa para padyak. So mga tiyos, tapirming kasabay sa ayuda, kasabay sa purpose, kung sa ano-ano pan mga ayuda kang gobyerno. Pag-arog niya sa imo Mr. Hulbutana na nagsusumikap ka, dahil ka ba niya kasabay digdi? Yan sana. Pag-abot pag nagbagyo, dahil kang ayuda. Tangayang harong mo islab, simentado, dahil manaraot. Aunem, kata, kamo sana anday pigbabagyo? Kamo sana pa, kami palanso, exempted palan kami. Nangyari. Ay, talaga. Ay, nahiling mo na tabi ang Kapitana Miret Seryola, ang realidad. Nalingaw ngaya ka muna sa Pilipinas bagang ngaya kita. Inay ko po. Kaya, mas maurag ngaya so, tiyos. Ang arong mo barong-barong sana dyan. Pag nagparos-paros kidit, naulag, totally damage, igwa kang ayuda. Yo. So, arog kay Kapitana Miret Seryola, maray man ang harong kay ni. So, kasalan palan ngunya ni Kapitana Miret Seryola na nagsumikap siya. Napaayo, siyempre, kaipuhan baga sa buhay, shelter mo na. Yung matataguan mo pag may kalamidad. Di ba? Sala palugod ni Kapitana Miret Seryola na nagpa-islab siya, nagpakaray siya kang harong niya, taganing safe so sa iyang pamilya. Di dahil man siya kinakukung ayuda sa gobyerno. Ano daw kita digdi sa Pilipinas, maray ngayon sa nangyayang kanya, ang arong daso, turkod-tukod sana, pag puminaros-paros, gaba, totally damage. Igwa ka ki, marireceive sa gobyerno. Pero kung isla bang arong mutabi Kapitana Miret Seryola, thank you ka. Bisyo
Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ang primerong day sa imo malista sa mga barangay officials ta, o yan nga, simentado ang harong ka. Nga ta, di kami nagyan manggibagyaw. Yan ang problema ta sa Pilipinas, adi. Ang pasistima ta, tanotaro ka ng pasistima ta. Ay! Kasalanan pa natin na nagsumikap tayo. Maringay ni forever sa nangyang tiyos. Galing may ayuda kita. Salbata ng paitay ni Digi sa Pilipinas kung mahal. 3 minutos pa, umaga-maga alas 8. Oras yan, dara po sa tuyak ang MBY Dormitory na magkukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sila. Madalion po sa na yan makuha na o dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. O dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Oras na yan, daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor C. Capus Bilo, ABC President Kapart Abela, sabay taman dyan si Cap Susan Nabor kang Barangay Istansya. Oras na yan, daraman po sa tuya ni BM Attorney G. Ayo Bongao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Salamat! Di 2 minutos na sana mahalas 8 na kay ni tabi tak. Anan maray kay ning gibuhon ta. O di sa iba pang pag-restoryahan ta ipadagos ta na sana duman sa sarotang programa sa 107.7 radyo natin Tabako at yan 10 to 11. Yo, taganing oralawig pa ang sa tuyang oras pero ngunyan kay puwanta ng magpaaram. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Kailangan malaman natin sa mundo. Nagkakamali ka kung akala mo na ang buhay ay isang mumunting paraiso naman. Batang-bata ka lang at akala mo na alam mo na ang lahat na kailangan mong malaman. Buhay ay di ganyan. Tanggapin mo na lang ang katotohanan na ikaw ay isang musmus lang na wala pang alam. Makinig ka na lang, makinig ka na lang. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Mga tugang alas 8 na. Magparam na po muna kita digdi sa programa. Sa pangaran po ni GM Maestro nila doon, kasabay dyan si SM Sir Tony. Joter Solander, good morning. Kaabot ka palan kay Book Kumusta na si Jan Book Bubis sa kuyang amigo Jan Book Bubis kang San Antonio. Sa pangaran po ni Madam Maylin kang MBY Dormitory, City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor C. Capus Bilo, ABC President Kapart Abela, si Cap Susan Nabor, siyempre BM Attorney G.I.O. Bongao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Salamat!
Sa indo po gabos mga tugang mga parantabay. Paki-like, follow, and share na lang ka sa tuyang programa. Ngani pong mahiling man kang iba. Param na po muna sa indong lingkod. Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. Saga naman, hindi po sa programa Servicio Sin Reparo. Adios amigos! Domo, arigato. Iringat po kita, bye-bye. Servisyo Asin Reparo. Sa mga kulay ng Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. So sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.